Hey, richest artist for Ghana. Wey you dey pay, you dey tell me say you wan pay me my beat money, Reign album beat money, 100 Ghana cedis. So e dey be you, Beyonce feature you, come and say, when you, like, Yansan one self, can you know if you talk for your mouth? Brother. Hey, e be so e dey. The Reign album money, where e dey? You lie me, poto. So I dey block. You know what e dey bomb? You start make we come your house, then things all. Where we dey wedge, we dey wear. You dey hear your voice, you dey laugh, laugh for the house inside. But you dey tell your guys, say, make dem no make we enter. Suck of money you go give me after Reign album. You dey there say you be rich, then things. Broke, broke ass nigga wey you dey there. Can dey compare yourself to other artists for Ghana here? If you 100 Ghana cedis you dey pay for beat, you dey compare yourself to other artists for Ghana here. They too, people too dey believe say you too you get money. Hey, big man. Hey, me, you see that money? I no dey need from you, but that line and things, no. You beat 100 Ghana cedis. If you be upcoming producer or something like that, when somebody buy beat from you, it be 100 Ghana cedis, you go make it pay, big man. Wait, e no be you give me my first hit o. Posse G, Sarkodie, RNS, 2016. This matter we dey talk about, it be 2018 matter. You dey tell me say e be 100 Ghana cedis you go give me. Oh, artist for Africa wey Beyonce feature you. Ah, yeah, no problem. E no be anything. Right now, I just dey feel say people go really see. Because more boys too dey there, they no wan talk o. The producers all dey there, they no wan talk. If you only me wey me I get vim wey me I go fit talk. Oh, I hear, no problem. You, Kosu. Me, I no go talk o. It be God now wey go judge you. Because me, anything I talk right now, e go fit be used against me. I no go talk. It be God. God dey watch you like he go judge you.